Comme à chaque année, à l'approche de la saison froide, des milliers de Canadiens fuient l'hiver et s'envolent vers le sud. La Floride reste la destination la plus populaire pour ces snowbirds. Sérieux, je comprends vraiment pas pourquoi les gens partent l'hiver. C'est vrai que les oiseaux migrent vers le sud, mais tu sais, là, il y a une différence entre une hirondelle ou un canard et des snowbirds. J'ai l'impression qu'il y a des gens qui ont de la difficulté à accepter le temps de la nature des fois. Tu sais, le rythme de la nature, c'est lent, le temps est long. C'est pas comme si de prendre un avion pour la Floride. Ça allait rendre les grains du sablier plus fins. Le froid hivernal allait les épaissir. Non. Le temps, ça bouge pas. Puis nos hivers, on les a encore. Pour l'instant. Ce serait quoi l'opposé d'un snowbird? Comme un moineau ou un merle, tu sais, qui vit avec son environnement, qui accepte l'hiver comme il passe dans ses beaux puis ses mauvais jours. Tu sais, un oiseau qui vit pour les traits de soleil qui jaillissent de l'hiver. Un oiseau solaire qui découpe la lumière à travers le froid immobile et l'amplitude enneigée. Mon passage ne laisse rien à recouvrer autre que le chaos ordonné de mes traces. Un désordre utopique de neige immaculée, une étendue silencieuse et insondée. Pourtant strié des battements d'ailes de ces oiseaux libres aux traces effacées. Mon tableau est prêt à être recouvert de vie solaire, de la calligraphie du silence. Et l'artiste qui fixe la matière de ces traces éphémères.
Je suis le marteau païen qui forge ces vallées, enneigées dès l'origine glaciaire des temps. Et l'eau de mon être transitoire alimente le flanc des collines et ses sillons argentés. Car je suis toujours là, totem vivant d'une origine et le cycle qui brise la linéarité. Une volée de ces étranges créatures arpente la rigueur imposée. Prêts à fondre sur la neige immaculée, sur les sillons des racines de la terre, dévalant le flanc des caps rocheux, un zigzag entre des sapins voilés de neige. Leurs traces éphémères sur un temps qui marque la terre, l'eau, la neige et la glace. Tu sais, autant que tu veux décrire l'hiver en mots, il manque toujours quelque chose. C'est comme si les mots essayaient de domestiquer un réel sauvage et que l'hiver, son esprit profond, peut juste pas l'être. L'hiver avec un H majuscule, on peut le décrire juste si on le sent dans notre peau, comme s'il était marqué par un froid intense, puis assoupli par une lumière qui découpe l'espace enneigé, puis le souffle du blizzard qui caresse la cime des pins. On peut pas dire l'hiver, on peut juste être envoûté par sa présence sauvage, ébloui par sa grandeur silencieuse du moindre détail, puis témoigner de sa magie vibrante. Le Sunbird, lui, il libère l'hiver. Il l'enchante à nouveau. Le monde se retrouve complètement déraciné. Un peu comme les snowbirds qui partent dans le sud, qui sont déracinés par les premiers coups de vent de l'hiver. Comme une incapacité à lâcher prise dans tout ça. Et comme une volonté de vouloir contrôler notre relation avec la nature quand ça fait pas notre affaire. Enlever toute la magie vivante de l'hiver pour le dompter. Comme on met un oiseau en cage. Il y a une tragédie dans ça. Quand j'écoute nos grands décideurs publics, nos politiciens, les chefs d'entreprise, puis tout, là, j'ai vraiment l'impression que tout ce qu'on fait quand on parle de la nature, c'est de comment faire pour moins la détruire. Pas comment mieux vivre avec elle. Tu sais, au bout du compte, là, ce serait juste bien qu'on se rende compte que la nature est toujours là. Qu'elle vit, qu'elle s'exprime, puis que nous autres, là, we're just along for the ride. On fait partie de la game. On décide pas des règles, puis on n'est pas des arbitres. Au final, il faudrait juste bien s'aligner. Notre conscience de la nature, puis de notre place face à elle. Comment on peut vivre en symbiose avec elle, dans ses beaux comme ses mauvais jours.